Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Күһүн буоллун, саас буоллун, сайын буоллун, хас биирдии ийэ, эбэ оҕолоро тот сылдьарыгар дьэ кыһаллар. Ол курдук кини сайынын оҕуруот олордор, күһүн оҕуруотун хомуйар, аны кыһыҥҥы аһын бэлэмниир. Дьэ, таайбыккыт буолуо бүгүн биһиги кыһыҥҥы аһы бэлэмниэхпит. Миэхэ бу аһы бэлэмнии астыы кэллэ. Идэтинэн инженер-химик Вера Владимировна Сыромятникова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Вера Владимировна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Павловскайыгар тоҕус оҕолоох Осиповтар дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүттэр бары үөрэхтэнэн, тус идэлэнэн өр кэмҥэ үлэлээбиттэр. Ол курдук түөрт учуутал, тутуу инженерэ, электрик, онтон Вера Владимировна инженер-химик идэтин баһылаан, Водоканал тэрилтэҕэ бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри бэриниилээхтик үлэлээн кэллэ. Инженер-химик идэтин талбыт буоламмын, Саха сирин араас дьикти кэрэ айылҕалаах сирдэрин кэрийбит, көрбүт, үөрэппит дьоллоохпун диэн санаатын үллэстэр. Билигин дьиэ-уот ис-тас үлэтигэр, даачатыгар оҕуруот аһын, араас үүнээйилэри олордуунан астына-дуоһуйа дьарыктанар. Сүрүн үлэм сиэннэрим диэн ааттыыр. Кини тапталлаах ийэ, күнэ-ыйа сиэннэриттэн тахсар дьоллоох эбээ. Дьэрэ, Вера Владимировна, биһиги бүгүн тугу астыыбытый? Бүгүн биһи үс бүлүүдэн астыахпыт. Бастатан туран бу кабачоктан икра диэн буолар. Иккис блюдабыт банкаҕа оҥоһуллубут борщ диэн, кэнсиэрбэлэммит борщ диэн буолар. Уонна пельмень диэн түргэнник оҥоһуллар роза пельмень диэн оҥоруохпут. Аха, чэ, олус үчүгэй аха. Саамай уһуннук мантан туох буһарый? Оны хаҕалык баста. Бу духовкаҕа. Бу барыта оҕуруот астара хууйуллан ырастанан кэлилэр, кабачоктан ураты. Сөп. Бу барыта бэйэҥ оҕуруотуҥ аһа? Бу балаҕан үктэн хаппыыстаттан, перецтэн, луктан ураты бэйэ барыта бэйэм оҕуруотум аһа. Сайын көрөн улаатыннаран. Уонна сылаайы оҥороҕун? Сылаайы оҥоробун аһа. Онтон биһи даачаламмыппыт аҕыйах ыл буолла. Урут буоллаҕына мин туохха үөрэммитим. Дьахтар коллективыгар үлэлээбит буоламмын наһаа үчүгэй үлэһит, асчыт, оҕуруотчут кыргыттары кытта үлэлээбитим. Ол кинилэр буоллаҕына маннык өрүү оҥорон аҕалаллар этэ, онтон үөрэммитим. Үтүктүһүү буолар булай. Үтүктүһүү курдук буолар, аха ким эрэ тугу эрэ оҥорон аҕаллаҕына бары рецебин ыламмыт оннук оҥорор этибит. Наһаачы, онотон иһин биир этэллэр дии бу маннык сүрүн рецепка иһин биир киһи бэйэтин тугу эрэ эбээн көҕүрэтэн Отон оннук гынар аха бэйэн туох диэн бэйэн хөбүлүүр специяларгын кутуоххун хөп. Аха холобур Тууһун игинин киһи арааһастан иһиир буллаҕа дии. Онон мин бу заготовканан дьарыктаммытым олох сүүрбэттэн тахса сыл буолбута буолуо. Бу кабачок экран оҥорорбутугар дьиҥэр заготовка диэн наһаа элбэх продуктаттан наһаа элбэх тахсар. Элбэх пайба. Ол иһин биһи пропорциятын олох кыччатан-кыччатаммыт оҥордубут. Манна наада биир кабачок, биир болгарскай перец, биир морковь, биир лук уонна биир помидор. Ону биһи помидорбут буоллаҕына дьиибэ помидор, обычный помидор буолбатах, маннык золотой дождик диэн сорт маннык. Эфир бит хаҕылыны иннинэ биһи ыламмыт амсайын көрбүппүт. Наһаа үчүгэй амсайын. Аны буллаҕына бу наһаа үчүгдүк маска кырдьык даҕаны ардах түһэн эрэрин курдук үүнэр уонна ситтэҕинэ маннык прозрачный капелька курдук буолар эбит. Хапырыыһа суох да үүнэр. Ол хапырыыһа суох. Таһдьа үүнэр дуу эбитэр? Теплица иһигэр. Теплица иһигэр. Түргэнник хитэр да? Отон обычный отон иһин биир күһүҥҥэ күһүн хитэр. Рассаданан олорор. Рассаданан ордуллар. Бу мантык бу хайдах формалыбын бу? Итини буллаҕына быһан бараҥҥын эмиэ бытаххайгын морковь курдук. Итини оҕолор наһаа сөбүлээн ииллэр кыра оҕолор. Били көрдөххө да үчүгэй баҕайы хуох ити помидору. А, помидору. Били көрдөххө даҕаны үчүгэй баҕайы капелька курдук игин киһи. Бэйэтэ даҕаны оонньуур курдук дии. Оонньуур курдук ол иһин кыра оҕолор олус сөбүлээн иһиллэр. Ото оҕуротун ол оҕуротун аһын оҕолоргор биэрэҕин, ону бэйэлэрэ оҥостоллор. Ону бэйэлэрэ оҥостоллор. Ырысыабын от эйти ылаллара буолуо. Отон арааһынай билигин рецепт туһунан туохтаҕына проблема суох, арааһынай литература бар, интернекка тахсар, ютубтан вообще пошагово киһи үөрэниэн сөп. Бу маны билигин буһара оҥоробут дии Биһи маны туохха рукавка угабыт. Төһөнү оҥорорбутунан көрөммүт быһабыт запастаах гына. Уонна бу рукав маннык бэйэтэ быалаах буолар. Бу киилэ буолбатах. Бу мантан билигин биир банка таххара буолуо. Отон бу барыта өссө элбэх буоллаҕа диэти помидор кутуллуо, луук кутуллуо. Ээ, очо өссө элбэх. Уонна эриллэр, онтон банка тахсара буолуо. Дьиҥэр бу мин олох кыччатан оҥордум. Бэйэтэ рецепткэ сурулларынан наһаа элбэх тахсар. Бу быспыт, туох аһылыкпыт быспыт продуктабытын барытын маннык рукавка кутан кутан. Рукавка кутан иһэбит. А, бу баны бар итинне кутабыт. Ити морковканы эмиэ кутан иһиэххэ. Бу буллаҕына луук кырбааһыныгар обычно луук кырбыыры ким да сөбүлээбэт дии. Ону буллаҕына хүбэлэр бааллар наһаа элбэх. Мин урут ханна эрэ аахпытым литератураҕа маннык кырбыы тураҥҥын быһаххын тымныы ууга һууйаҕын диэн. Оччоҕуна киһи хараҕар киирбэт диэн. Төһө өр буһарый? Отон чаас игин курдук төрдүөн мүнүүтэ игин буолуон сөп. Бу аҕыйах буллаҕа дии. Төһө буспутун көрөбүт. Вот ана хатыстах буолбат буллалларда дии биир час хайыт буллаҕын буһар буллаҕына. Так, кабачокпутун, луукпутун, моркуоппутун куттубут, билигин перец кутабыт уонна помидорбутун кутабыт. Манна биир помидор наада диэн, онно буллаҕына биһи быһа холооммут. Чэһин биир помидор буолар курдук гына уонча штуканы. Ити бустаҕына өҥө эмиэ итинник хаалар. Ото бустаҕына бу буллаҕына барыта туохтур блендердэнэр буоллаҕа дии. Аа, барыта буккул. Ол иһин була барыта кашицеобразный буолар. Маны карт ити сиэмэ атланар дии онно. Наһаа кыраһыабай хартыынатын иһин ол иһин ымсыыраммын ылбыта. Туохтаах специялаах буолар. Ону көрөммүт. Отон уонна бу үчүгэй диэн буһан таххыбытын кэннэ көрөн эбэн биэриэххэ. Чайный ложка курдук туус буолар ону кутабыт. Уонна булаҕына мин мин булаҕына паприканы өбөлөөн туттааччыбыт. Полтора столовая ложка арыы кутабыт. Ой, маннык буолбут. Кыра ложка дии. Кутабыт, онтон рукавпытын иккис бэлэмнээбит быабытынан. Маны буллаҕына рукав бэйэтин туска быраабылалаах маны туох Уонча сантиметр хаалыахтаах. Илдьэн таххарыгар Илдьэн таххарыгар Онтон тутаҕын да Манна маны эмиэ үчүгэй баайдык баайабыт. Биэс ингредиент барын куттубут дии. Аха, барын куттубут. Уонна буллаҕына куйабыт. Уонна буллаҕына үллэн таҕыста халгын таһаараммыт диэммит. Маны уһуктаах хас тэһиннэ маннык хайаҕастыыбыт паара тахсарын курдук гына. Оны маннык хороор рукавтар перфорациялаах маннык рукавтар тартылар. Бу маны уонна духовка уган кэбиһит бүттэ. Бу маны биһиги чэ төрдөн мүнтэҕи. Төрдөн мүнтэҕи диэн бириэмэтин сыкайдыыбыт. Улахан оҕусуокка уурдубут. Дьэ ол кэмигэр биһиги биир час эбэтэр төрдөн мүнтэни ылыахтаах. Дьэ билигин салгыы аны кыһыҥҥы борщпутун бэлэмниибит. Манна биһиэхэ наада 500 грамм хаппыыста, бу мантан хаҕын качырышкатын ыллаха 500 буолар. Уонна 300 грамм сүбүөкүлэ, 205 грамм морковь, ити моркову киэннэрин тутуохха сөп. 205 грамм помидор уонна эмиэ биир маннык орто луук. Ону барытын кырбыыбыт аха, бас хаппыыстаттан хаҕалыыбыт. Аха, чугастан хаппыыстаттан хаҕалыахха. Вера Владимировна биһиэхэ оттон сэдэх диэххэ, наһаа үчүгэй үөрэхтээх уонна оттон тус идэтинэн Бу бочуоттаах хайалаҥҥа барыаххар үлэлээн кэллин дии биһиэхэ водоканалга. Дьэ эрэ саҕалыахха эн хантан төрүттээх кимтэн кииннээх киһи буолаҕыный? Мин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Нөрүктээйи нэһилиэгэр Павловскайга элбэх оҕолоох Осиповтар диэн дьиэ кэргэҥҥэ бэһис оҕонон төрөөбүтүм. Барыта бииргэ төрөөбүт аҕыс этибит. Ийэлээх аҕабыт Владимир Васильевич уонна Елизавета Еремеевна аҕыс оҕону төрөтөн, Тоҕус оҕону иитэн, улаатыннаран, үөрэттэрэн улахан дьон оҥорбуттара. Билигин хомойуох иһин иккиэн суохтар. Икки сыллааҕыта аҕабыт тоҕуһун сааһын билиэтээбиппит. Быйыл сайын ийэбит эмиэ тоҕуһун сааһын туолан оҕолор, сиэннэр, хос сиэннэр бары. Ото сыл аайы төһө кыалларынан түмсэ сатыыбыт. Наһаа үчүгэй хайа олох Айылҕаҕа тахсабыт. Олорон саамай дьоллоох дьон буолла. Айылҕаҕа тахсабыт уонна Дьэ, өтүү эгин балыктааһын араас сынньалаҥ буолар буоллаҕа погода үчүгэй турдаҕына. Бииргэ төрөөбүттэр бары мустаһатыгыт. Мустаһатыбыт оҕолор сиэннэр, хос сиэннэр. Билигин бары тон улахан дьон булахпыт. Саамай кыра балтыбыт быйыл биэһин сааһын туолбута. Саамай кырабыт аха. Наһаа үчүгэй. Вера Владимировна биһиэхэ саастааҕын билэбит, уонна кини наһаа үчүгэй көрүҥнээх олох туох эрэ сикириэттээх быһыылаах дии. Итинник кэрэ буолан көстөргө. Улахан секретим суох. Отон үөрэх таларгар ким эйиэхэ сүбэлээбитэй бу оччолорго дьигинэн наһаа туга суох Онтон оччолор оччолорго буллаҕына туох диэн этэ биһи төрөппүттэрбит маннык буолаҕын маннык буолаҕын диэн улаханнык ииппэттэр этэ бэйэҕит талаҥҥыт үлэһит буолун диэн ол курдук бары араас идэлээх дьоннор буолбуппут учууталлар инженердэр архитектор баар этэ электриктэр Дьэ итинник араас идэлээх дьон буолан тахсыбыппыт. Ону буоллаҕына мин биһи кырардахпитинэ ото элбэх оҕолоох ыал сиэринэн даҕаны уонна оччотооҕу олох ирдэбилинэн даҕаны биһи наһаа элбэх үлэни үлэлээн улааппыппыт. Ол курдук оччолорго Павловскай диэн улахан Ленин аатынан совхоз сэттэ отделениелаах совхоз киинэ этэ. Уонна Үөрэх производство үөрэх онну курдук курдук ону булан оҕордахпытыттан ону буллаҕына сүрүннээн сүөһү иитиитинэн сылгы иитинэн дьарыктанар этэ онно хаамай основной туга оҕуруот олордубут этэ Павловскай то сирэ эгин оннук түбэһэн биэрэрэ булу ол иһин буллаҕына оҕуруотун аһа олордоллор этэ элбэхтик онон буллаҕына оҕо барыта сайын аайы оҕуруокка үлэлиир алтыс кылааһы бүтэрдин да хайаан даҕаны үлэлиигин биир да оҕо үлэтэ олорбот бары занятиелаах буолбута. Ол курдук отон оҕуруокка эрэ буолбакка, үксүн оҕуруот буоллаҕа дии. Оҕуруокка эрэ буолбакка, сорох оҕолор окко үлэлииллэр. Сорох оҕолор сайылыкка бараннар ньирэй көрөллөр. Уонна өссө туох диэн баар этэ. Кыһыҥҥы өттүгэр сүөһү аһын бэлэмниир бэлэмнээннэр талаҕы кырбатаннар били тепловой обработка буолар онно мэлийэннэр бурдук оҥороллор. Эбии аскын Агрегат витаминный муки диэн буолар. Ол курдук биһи көлүөнэ оҕолор бары улааппыппыт. Онтон бааһына буллаҕына наһаа ыраах була дэриэбинэттэн. Ону буллаҕына онно ол бааһына бар иһигэр Бригантина диэн оҕо уонна үлэҥ сынньалаҥ лааҕыра арыллар этэ. Онно бары онно олорон онтон үлэлиибит. Онно сынньанабыт, арааһынай мероприятиелар буолаллар. Ол курдук оҕолорго наһаа үчүгэй көхтөөх паай буолар этэ. Күн аайы ыраах хаампаппыт. Уонна үлэни үлэлииргэ үөрэнэ. Үлэли үлэлииргэ үөрэнэбит. Ону буллаҕына улахан дьоннору кытта наставниктар курдук улахан дьоннору кытта үлэлиир этибит. Ону буллаҕына биир улахан киһи норматын икки оҕо көрөр. Оннук гынан хайыны быһа үлэлиибит, аны күһүн буллаҕына урожайбытын хостон туттарабыт. Оны ол үлэлииргитигэр төлөнөр дуу? Төлөнөр. Төһөнү хомуйбуккунан күһүн. Онон Онон школьнай формабыттын бэйэбит итинник сыанатын булунар курдук. Оннук аха элбэх көлүөнэ итинник үлэлээн. Элбэх отон биһи көлүөнэ оччотооҕу пионер сэбиэскэй кэмҥэ буллаҕа дии пионер комсомол көлүөнэтэ бары оннук үлэлээн улааппыппыт буолуо. Уонна оннук үлэлээн үлэни хамнаһы оонньууну көрү кытта аргыстаһаммыт биһи наһаа үчүгэй оҕо сааспыт ааспыта. Ол курдук холобур биһи биһи төрөппүттэрбит курдук хэрии оҕолорун курдук аччыктааһын, тоҥуу игин диэни билбэккэ кыһалҕата суох дьоллоохтук улааттахпыт дии. Наһаа үчүгэй диэбит. Били кэлин ити ханнырга наһаа үчүгэй оҕону кыдьык киһи үлэҕэ үөрэтиэхтээх. Биһиги борщпутугар саамай хаамай наадалаахпыт биллэн турар хаппыста, хаппыстабытын кырбаатыбыт, тустубут дии. Тустубут, арылыбыт уонна буһара уурукпут. Ол иннинэ билигин бэрт кылгас тохтобулга баран кэлиэҕин. Биһиги то борщпутугар эппитим курдук тохтобулга барыахпыт иннинэ биһиги хаппыстабытын кырбаабыппыт дии билигин тустуубут. Төһө элбэх туһу кутабыты эмиэ көрөн да? Маны эмиэ балтараа столовая ложка диэн буолар. Уутун таһарабыт аха маннык хайаатахына түргэнник буһар онно мэлийдэххинэ. Бу хаппыстабытыгар баарына пипи курдук морковь, хүбүөкүлэ уонна помидору, луугу эбэбит. Моркову теркалаан бараммыт эбэбит. Бу эртибиһи теркалаан бэлэмнээтибит. Кыратык саахар кутабыт. Биир. Чэ, биһи баар ити кэпсэтиибитигэр төннүөххэ, ханнык баҕар биһи ыалдьыппыт, кимтэн кииннээҕи, хантан төрүттээҕин хайаан даҕаны билсэбит уонна хайдахтык көстөр оччотооҕу кэмҥэ дии хайдахтык көстөр идэлээх эбит мин наһаа соһуйа истибитим дьэ кимтэн хантан билэн бу үөрэххэ туттарсан Оттон мин оҕордохпиттан били айылҕаны наһаа сөбүлүүр айылҕаҕа сыһыаннаах үөрэҕи талан талан диэммин киирбитим уонна ол киирэрбэр дьиҥинэн кэлин туох үлэһит буолуохтаахпын мин үчүгэйдик. билбэтим да эбитэ буолуо. Просто романтика курдук буолла дии. Онтон үөрэнэ сылдьаммын наһаа интэриэһинэй практикаларга сылдьыбыппыт. Ханна үөрэнниҥ этэй? Саха государственный университетыгар инженер оччолорго инженерно-технический факультет иһинэн этэ. Гидрогеология салаата диэн үөрэҕим Ону наһаа үчүгэй үөрэххэ үөрэммитим, наһаа үчүгэй преподавателлэр. Уонна хаамай үчүгэйэ диэн наһаа элбэх практиканы барабыт интэриэһинэй. Онно самолетунан, вертолетунан көтөбүт, теплоходунан устабыт. Ону бардын биһи билиэппитин төлөөбөппүт. Бардын университет төлүүр этэ. Наһаа үчүгэй кэмҥэ үөрэммиппит. Ол курдук бастакы курсу бүтэрэн бараммыт Тиксиигэ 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 тиийбэккэ эрэ өрүс кытыытыгар туохха практикаҕа бардыбыт. 75 игин оҕо буолар. Үс группа хүрбэ биэсти оҕолоох, 75 групп оҕо, студент уонна преподавателлэр тыллаах. Оччолоох элбэх оҕо көтөн тиийэҕит. Оннук. Ол ону теплоходунан устан тиийдибит. Теплоходунан устан тиийэбит. Үс күн устан кэлэҕин, бараҕын, түөрт күн устан кэлэҕин. Уонна онно өрүс кытыытыгар палаточный городокка олоробут. Төһө дьааты онно? Онно ыйы быһа дьыппыт. Онтон онно тиийэн бараммын мин аан бастаан күммэт кирдээх дойду диэн баарын көрбүтүм. Ол аата били кыһыҥҥы хоту Заполярье буллаҕа дии. Кыһыҥҥы түөр полярная ночь диэн күн тахсыбат хабыс хараҥа. Сайынын буллаҕына күн киирбэт. Күнүһэ түүнэ биллибэт. Аха, ону буллаҕына били маннык киэһэ күн архаалыыр дии маннык түһэн эрэр курдук буолар. Ол оннук түһэн иһэн таххан кэлэр. Наһан треней дойдута. Тымныы баҕайы ол ол да буоллар буурха түһүөн ол күн. Онтон иккис курс кэнниттэн иккис курс кэнниттэн Хаандыгаҕа Томпо улууһугар практика барбыппыт эмиэ. Икки ыйдаах практика. Ол онно тиийэн бараммын эмиэ наһаа үчүгэй айылҕалаах, сүүрүктээх баҕайы үрэхтэрдээх, үрдүк баҕайы хайалардаах дойдуга. Уонна буоллаҕына, хаамай дьиибэтэ диэн мин урут оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын хаһан даҕаны саха сиригэр водопад баарын билбэт этим. Күрүлгэн. Ол онну көрбүтүм. Үрдүк баҕайы кэбиһи сахабыт сирэ даҕаны атын дойдулартан итэҕэ суох эбиттэн. Үчүгэйдиин, кырыһыбай айылҕалаахпыт этигинэн Онтон ити уопсай практикалар диэн буолар этэ. Онтон үһүс курс кэнниттэн уже специализированный бэйэн идэҕинэн бараҕын. Ону буоллаҕына биһиги Өймөкөөн улууһугар минеральный источник бар диэн ону химическэй составын үөрэтэ бардыбыт. Ол буоллаҕына онно наһаа Оччотугар эти химик буоларгын үһүс курска талаҕын. Онтон онтон хаҕаламмыта буолуо. Ол онно буоллаҕына ол иннинэ уопсай буоллаҕа уопсай геологическай диэн. Онно үөрэнэ сылдьаммыт ол источникка көтөн тиийдибит, ону буоллаҕына олох туохтаҕына тиийбэт дойдута. Массыына трактор тиийбэт дойдута. Ото билиҥҥи үйэҕэ вертолет эрэ көтөр. Эһи онно хайдах тиийдигит? Вертолетунан тиийбиппит, биһини иппиттэрэ. Били ыстаадаҕа продукта гинидьэллэр быһылаах, ол ону таарыйа биһини тимирбиттэрэ. Онтон буллаҕына ол, ол источник буллаҕына аата сытыган сылба диэн айылҕа биир дьиктитэ сир анныттан тахса кыһыннары-сайыннары тахсар родник курдук уу. Уонна кыһыннары-сайыннары 37 градус температуралаах. Тоҥмот. Полюс холода имикөҥҥө. Ону буллаҕына ол олохтоох дьоннор былыр-былыргыттан олох туох да үөрэҕэ суох дьоннор буллаҕа былыргы дьоннор. Ол эмтээх диэн билэннэр эмтэнэллэр эбит. Ол сүһүөхтэрин эмтииллэр эбит, тирии бааһын эмтэнэллэр эбит, уруккаттан оннук эмтэнэллэр эбит. Ону буллаҕына ол биһи химическэй составын үөрэппиппит, мин буллаҕына бачча диэн мин точно этэр кыаҕым суох билигин ол хаҕана туох буллаҕа дии Түрдүн халаастаҕа дии уже. Буолан баран били тууһа элбэх хлорид, кальций, магний. Элеменнер элеменнер сероводород наһаа элбэх төһө. Ол сероводородтаах буолан били сыттаах буоллаҕа дии. Киһи испэт уута сероводород диэн наһаа сыттаах буолан битта. Ол иһин ол сытыттан дьоннор булбуттар эбитэ буолуо былыргы дьоннор. Уонна онтон буолуо араһа сытыган сылба диэн аттабыттар. Ол онно мин практикаҕа сылдьан бараммын, ону били полевой лаборатория буллаҕын, билиҥҥи курдук электрическэй прибордар игин суохтар. Ону буллаҕын, онно сылдьан бараммын, онтон саҕаламмыта буолуо, мин бэйэм идэбин таларбар. Онтон 86 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын, водоканал тэрилтэҕэ лабораторияҕа инженер-химигинэн ананан барбытым. Уонна 86 сыллаахха балаҕан ыйыгар үлэҕэ киирбитим уонна 2011 сыллаахха балаҕан ыйыгар 35-пин сылбын толорон бараммын урайбытым. Дьэ уһун Уһун кэмҥэ үлэлээбит Оччоҕуна эн биһиги куорат иһигэр баар уу хастаабын, хайдах ыраастаналларын, хайдах кини эргийэн тахсарын барытын билэн олорор диэбиккин. Отон онно буллаҕына мин үлэлиирим хаҕана отон хин өр сылларга лаборатория элбэх отделлаах буллаҕа дии. Ол араас отделга ларга барытыгар үлэлээбитим. Ону 2 тыһыынча иһэр ууга даҕаны, сточный ууга даҕаны, сточный уу диэн тэрилтэлэри кытта үлэ. Төһө ууну киттэллэрин көрөн. Онтон хаамай дьиктитэ диэн 2006 сыллаахха манна Якутскайга аан бастакы биологическая чистка диэн кирдээх ууну ыраастыыр станция аһыллыбыта. Станция биологических биологической чистки источных вод диэн. Ол онно уонтан тахса сыл мин пенсияҕа тахсыахпар диэри үлэлээбитим. Чэрэ оттон биһиги бу билигин барытын кырбаан куттубут, помидорбутун кырбаан куртубут уонна хөбүөкүлэни кытары моркову теркалаан куттубут. Биэсилигин кыратык саахардаатыбыт уонна буллаҕына 5 миллилитр арыы кутабыт, ол аата быһа холоон 3 столовая ложка болар. Уонна холбуубут. Онтон маны көрөммүт эмиэ специятын эбэн биэриэхпитин сөп бэйэбит. Маны хаппахтыбын хотору буола букуйабыт. Дьэ, ол кэмҥэ биһиги пельменмитигэр киириэхпит дьаҕан. Вера Владимировна эрдэттэн тиэстэтин оҥорон аҕалбыта биһиэхэ. Итиннэ тугунан оҥордун? Бу манна туох диэн 205 грамм бурдукка биир сымыыт, ыстакаан аҥаара уу уонна туус. Уонна маннык олох тиэстэ олох үчүгүйдүк мэһиллэрин сөбүлүүр. Оттон билигин арааһынайдаан оҥороллор хаһайка барыта ини оҥорор секреттээх. Онно сорохтор үүккэ оҥороллор, Сорохтор буллаҕына заварной курдук кипяток кутаннар оҥороллор. Ити ютубка курдук хоннук оҥороллор эбит. Биһи була оҥоро үөрэммиппитинэн оҥоро үөрэммиппитинэн маннык оҥоробут. Тугу наһаа улахан пельмень буолбат курдук гына быһан аҥардыыбыт. Дьэ, онтон ол химик идэтин талан бараҥҥыт хас буолаҥҥыт һыртыгыт? Онно хас атын курситтар төһө элбэх этигитий? Аҕыйах этибит. Именно химик. Аҕыйах этибит, аҕыйах этибит. Үһүө этибит. Үһүө этибит. Үскүт эрэ да? Отон проводник уруккута булчут оҕонньору проводник гынан биэрбиттэрэ. Били иһин биир тыаҕа тайхаҕа үс кыыс оҕото хадьыбат булаппыт дии. Оннук оннук баҕа булаа дии. Бір саҕан дуу? Кыргыттарбын кытта үөрэммит оҕолорбун билсэбит. Олор күн бүгүҥҥэ диэри диэбиккэ дылы билсэ олоробут. Онно Уонна бары даҕатына үлэлээтиҥ. Отон арааһынай били бириэмэ уларыйарыгар үксүлэр идэлэрин талбыттара. Геология ыһылларыгар гиндилби туохтатахтар дии. Юридическайы булгаахтардар буолбуттара, юристар буолбуттара. Наһаа элбэх киһи үлэтин уларыппыта. Отон уларытарга күһэлиннэхтэрэ дии. Диэн отон уу хастаабын, ууга туох киирэрин элеменнэрин үөрэтэр, ыраастыыр киһи иһэр уугар баҕас эмиэ оннук сыһаннарын буолуо дии. Оннук Хайдах иһэҕитий? Хайдах ууну иһэҕитий? Биһи водопровод уутун хөҥүрдэн баран иһэбит. Ити бутилированнай игин атыылыыллар диби. Хадара мин оннугу ханда бэйэбит хайдах кинилэр хайдах ырастылларын көрбөтөҕүм билбэппин. Ол иһин бэйэбит уубутун халарыыр уйданар уонна фильтрданар иһин биир анализ потун ааһан кэлэр булдаҕа дии. Ол иһин биһи мин холобур водопровод уутун барытын водопровод уутун эрдэ иһиккэ кутан кэбиһэбин. Хин асаадактаах булаҕына алар асаадака түһэр. Уонна холобур аха уонна чайникка налуо тигин тахсарын олох өйдөбөппүн. Олата иһэргэ хөптөөх. Иһэргэ хөптөөх да иһэр уу диэн була питьевая вода диэн. Хиикэйдии биллэн турар испэппит. Чараас гына тэниттибит. Тиэстибитин ыннык чараас гына төһө кыалларынан чараас гына тэнитэбит. Билигин бу бочоттаах инньалаҥҥа олороҥҥун дьарыгыҥ элбэх буолар аха. Отон дьарыгым диэн икки сиэннээхпин оҕо көрсөбүн. Уонна оҕуруоппунан дьарыктанабын. Чэ февраль ыйтан аҕалаан ол мин уурайбыт сылбар кылаҥара буолан бараммыт биһи Бүлүүскэ тракка 13 километрга даачатласпыт. Ол даачабыт буоллаҕына тугу да туппатахпыт барыта бэлэм дьиэтэ, уота, оҕуруота, грядката баар эбит. Ону урукку хозяйка Людмила Дмитриевна наһаа олох үчүгэй оҕуруотчут эбит, сирин наһаа үчүгэй оҥорбут, олох бурдук курдук буордаах, наһаа үчүгэй сир. Олох бэлэмҥэ кэлбиккит. Олох бэлэмҥэ кэлбиппит аха. Ону бастакы сылларбар рассаданы атлаһар этим. Онтон кэнники сылларга быйыл отон быйыл буллаҕа дии кэнники сылга. Быйыл бэйэм олордубутум барытын. Ону буллаҕына ол олордон баран рассада диэн оһуоба эһэбэкки рассадата. Наһаа олох били оҕо курдук көрүүлээх эбит. Наһаа элбэх сыраттан тахсар, наһаа элбэх үлэттэн. Ол иһин мин билигин рассада атыылар дьоннору өйдүүбүн. Тохонник атыылынаҕа атыылыылларын диэн. Билин наһаа ыарахан индииллэр бит тону. Дьигэр ола бэйэлэрин үлэлээбит үлэлэрин атыылыр буоллахтар диэн. Инэн наһаа элбэх сырдык наада, уот наада, наһаа элбэх миэстэ наада, наһаа элбэх көрүү наада. Буллаҕына ол хибэкки көрөр диэн мин улаханнык хибэккинэн үлүһүйбэт этим. Ону буллаҕына ол урукку хозяйкам наһаа улахан цветниктээх, ол иһигэр наһаа элбэх эмиэ хибэкки буордаах, иһиттэрдээх наһаа элбэх. Ону буллаҕына олордубатахпына хайдах эрэ курдук. Таах хаалан Таах хаалан халар, дьон үлэтэ буолла үүнэн халар. Ол иһин ол үһүс сыл буолла хибэкки олордуутунан эмиэ дьарыктанам. Ха эмиэ хибэккинэн. Аны күһүн буллаҕына уже дача сабылларыгар хомуйар буллахпыт дии. Ону буллаҕына олох хорох хибэккилэр хаар түһэр диэри үүнэллэр. Ону буллаҕына аһына-аһынаҕын туураҕын. Сотору кэминэн биһиги бу борщпут бэлэм буолуоҕа, онтон пельменьмытын оҥоруохпут, ол иннинэ бэрт кылгас тохтобукка баран ылыаҕын. Мин фаршым туох диэн свинья эттээх ынах этэ. Бэйэбит сөбүлүүр специяларбытын кутабыт, бытаххайдык кырбаммыт лук кутабыт уонна чеснок биир долька кутабыт. Ону буллаҕына ити обычно киһи бэйэтэ эрийэн оҥорор диye фаршы. Ол эрийэргэр луккун онно тэҥҥэ эрийиэххин сөп. Аны туран буллаҕына туох бэйэлэрэ бэйэн эрийбит фаршын хойуу баҕайы буолааччы. Ону буллаҕына убатан биэриэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин биһи бу фаршпытын барытын маннык тиэстэбит устун Тугунан убатаҕа ууннан да? Аха уунан оргуйбут уунан убатар буллаҕын дии. Мин манна тугу да гымматаҕым бэйэтэ иһин убаҕас соҕус этэ. Маны буллаҕына бурдук тэбистэн гына барытын фаршпытын маннык сыбаан-сыбаан кэбиһэбит. Дьэ дьиэ кэргэҥҥэр киириэх. Кинилэрим көмөлөһөннөр улахан сиэним олох улахан көмөлөһөөччү буолла. Уолум Андрей диэн билигин эмиэ водоканалга үлэлиир. Водозаборга инженер-гидролог диэн идэлээх. Аха. Кэргэннээх, кэргэнэ буоллаҕына Сардаана Тааттаттан төрүттээх. Сардаана Сбербаан үлэһитэ, только билигин кыра оҕотунан по уходу олорор. Икки кыыс оҕолоохтор. Дьиэ кэргэн, эдэр дьиэ кэргэн быһыытынан кинилэр оттон били активнай позициялаах эдэр ыаллар буолла. Билигин билиҥҥи оҕолорго бу туризмҥа условия наһаа элбэх дии. Ол курдук кинилэр ото семьяларынан хас семья булан пока оҕолоро кыралар, барыах кэлэ эбиттэр. Ити орто дойдуга агин оҕолорун илдьэ баралларын сөбүлүүллэр. Билин оҕолоро улааттахтан да ыраах гына иннэхтэрин. Оннук, оннук оҕолорун дьэһэдьэхтэрэ дии. Уонна эбээлэхтэр дии, хааллар хаалларыахтара. Аны туох диэн билигин уонна хаамай үчүгэйэ диэн то солуммут буоллаҕа димин үөрүүбүн билэр дьоммун көрүстэхпинэ өрүү кэпсиибин, үллэстэбин. Били эдэрдэргэ наһаа элбэх ити туох диэн эдэр ыал диэн программанан дальневосточный ипотеканан дьиэлилэр. Эдэр дьоннор бэйэлэрэ дьиэлээхтэр саҥа дьиэҕэ квартира ыланнар ремоннанан быйыл аһыы киирдилэр. Дьэ мантыкайбытын рулет курдук маннык бу кэти түттүттэн хаалаатым биһинигэ сүттүттэн ол иһин тамнары курдук барда. Бу буллаҕына урут биһи пельмень оҥоһуута диэн биһи оҕордохпитинэ холобур дьиэ кэргэн барыта оҥорор аһата. Били улахан дьоннор тиэстэтин тэнитэн быһан биэрэллэр, ону оҕолор остуол тула олорон эрэммитчэ оҥорор аҕай этибит. Наһаа элбэх оҥоробут уонна тоҥорон бараммыт ото кыһыны быһа ону иһиир буоллахпыт. Борщпут буһан бүтүүтүгэр кыратык чайный ложканы чуть кыайбат гына 5 бырыһыаннаах суолу кутабыт. Амтанын арый маннык кислинка баар буолар курдук. Уонна бу кыйан араардым. Борщпут ити буһан бүттэ, не араарын Уонна тон итини хайыбыт консервени били обычно стерилизованный банкаҕа укабыт. Онно халаастыы эмиэ буохха. Бу манна кыратык пельменмит сыстыбатын эрэ курдук гына сыстыбатын эрэ курдук гына растительный арыы кутабыт кыратык. Уонна маннык тэҥниибит. Наһаа элбэх арыыны куппаппыт. Ити курдук биһиги борщпут буһан бүттэ уонна арыы сойбутун кэнниттэн банкаларга уган уурталыыбыт. Дьэ онтон билигин пельменнэрбитин дьабаһабыт. Пельмен оҥоробут. Бу пельменмит маннык рулет курдук эрийэбит равнами уонна хинтэн хоҕус гынабыт. Аны бу кытыыта күн түбэһэн халлаҕына маны эмиэ бырахпаппыт. Бу маннык барытын быһа-быһабыт, аллараа түтүн маннык хабыылаах гына стаканчик курдук оҥоробут. Суога сүүрбэт курдук гына. Бу барытын маннык быһа-быһабыт үчүгэй баайдык стаканчик курдук. Билигин хомордоохпутун холбуохпутун сөп. Түргэн байтык оҥоһуллар. Түргэн байтык оҥоһуллар ол иһин этэбин түргэн диэмин сөп. Ити урукку курдук оҥорор буолбут. Аны маҕаһыын кэннэ диэн маҕаһыын кэннэ эмиэ хадара наһаа үчүгэй буолбат. Аны буллаҕына бу урут розочка диэн тоҕуһун иҥиһилэрдээх оҥорор буолбуттар буолуо. Мантыката суох бырааһынньык буолбат этэ. Остуолун наһаа киэргэтэр. Оҕолору иин кыттыһыннарар. Бу оҕолору кыттыһыннараҕын хайа баҕар оҕо оҥоруон сөп маны. Наһаа боростуой тиэстэтин хатаата тэниттэ даҕаны дии. Главное тиэстэтэрэ буоллаҕа дии. Аны бу маны хортуосканан иин эмиэ оҥороллор сорох дьоннор сөп. Иһин хортуоска. Иһин хортуоска тэллэй гыныаххын сөп. Били улахан баай пароварка наада оһохчу. Аха. Бу маннык сковородкаҕа буһар. Или кастрюляҕа эмиэ оҥоруохха сөп. Бу бүттэ. Маннык арыттаах гынаҕын, потому что кини үллэн таххар. Алга барабыт? Бу пельмеммитин ыла маннык арыйан бу саһарбыт. Ол ата саһарбыт буоллаҕына киниэхэ биһи ыстакаан аҥаара курдук ууну кутан биэрэбит. Сылаас ууну кутабыт уонна хаппахтаан кэбиһэбит. Итиннэ туран эрэн бэйэтин паарыгар буһар. Уута кырабаайбыт. Отон уута хаппахтаах буоллаҕа дии. Оттон биһиги икрабыт буста билигин икраны эрийэммит дьэбэлэмниэхпит. Бу икрабытын хэрэнэммит бу адьаха үллэр этэ үллүбүт этэ дии. Төһө да маны буллаҕына хэрэнэммит эмиэ арыйабыт уонна убаҕаһыттан араарабыт. Бу манна холобур наһаа убаҕаһа суох эбит туохха. Дьиҥэр булаҕына мана наһаа элбэх бу бу суога диэн баһаам булаҕа кабачогун, помидорун игин суогабыт ону ылбаппыт ону буллаҕына дьиҥэр тоҕон кэбиһэбит ону Дьигэр кини диэн бу оҕуруот аһын суога буллаҕа дии. Мииҥҥэ туттуохха сөп. Тоҕон кэбиспэккэ. Ааха, туох эрэ соус оҥоруохха сөп. Инник. Онон бу рукавка наһаа үчүгэй буолар. Нас пайдык үчүгэйдик буспут. Уонна духовканы, главное духовканы киппиппэт. Михаил Хамдамович. Бу манна киэҥ соҕус иһиккэ барытын көһөрөбүт. Бу наһаа үчүгэй уонна бэйэҕит көрөҥҥүт холобур ити мин эппитим сорох туус игин эмиэ арааһынай буолар бөдөҥ бытархай игин. Ол онон бэйэҕит көрөҥҥүт приправатын эбэн биэриэххитин сөп. Онтон уонна туох диэн этиэмит оҕолорум туһунан наһаа да профессионально буолбатар бэйэлэрэ сөбүлээн спордунан дьарыктаналлар. Ол курдук Андрей кыра эрдэҕиттэн футбол оонньуур этэ. Ону билиҥҥэ диэри кинилэр табаарыстара муһуннахтарына футболу барааччылар. Уонна водоканал ото тэрилтэлэр иккэрдилэр эмиэ күрэхтэһиилэр булааччылар. Ону кини водоканал командатыгар бар футболга. Уонна теннистиир уонна шашкалыыр. Кэргэнэ Сардаана буллаҕына сүүрэр. Уонна олох үчүгэйдик тугунан тенниһинэн дьарыктанар. Куорат иһигэр буолар күрэхтэһиилэргэ элбэхтик кыттар. Аны сиэним Полина эмиэ үс аҥаар сааһыттан эмиэ теннискэ биэрбиттэрэ. Дохсун спорт комплекска онно буоллаҕына тренерэ Василий Дмитриевич Васильев диэн наһаа үчүгэй тренер. Кини була бэйэтэ туспа методикалаах оҕолору оскуолаҕа киирэ иликтэртэн ылар. Оннук ылан дьарыктыыр уонна наһаа үчүгэй уопсай тыл булан наһаа үчүгэй дьарыктыыр оҕолор наһаа төбүрүллэр. Бу наһаа үчүгэйдик холобур эдэр ыаллар спорду өрө тутан, чөл олоҕу өрө тутан бу сылдьалларыгар кинилэри оҕолору көрөн үөрэнэллэр. Ону буллаҕына Василий Дмитриевич били наһаа тугу үөрэтэр. Эн үчүгэйдик да оонньоо, куһаҕаннык да оонньоо хаста саастан барыларын күрэхтэһиигэ уган иһэр. Онтуката булана оҕо комплекса суох буолар эбит наһаа үчүгэй. Ону мин оҕом барахсан онно бэһис оҕоттон бэһис миэстэ буолар, тоҕус оҕоттон тохсус миэстэ буолар. Уонна сырыы аайы били самый юный участник диэн приз биэрэллэр. Онон дьэ үөрэн-көтөн аҕай кэлэн. Кыттар буоллаҕа дии. Кыттар. Онтон онтон өссө чэ куорат иһэ диэн өссө маай ыам ыйын тоҕуһугар туох диэн Кубок Победы диэн этэ буолар. Алдаҥҥа күрэхтэһии буолбута. Ол онно Якутскай хамаандатыгар киирэн ийэтинээн эмиэ баран кэлбиттэрэ. Ону буллаҕына атын куораты көрөн поеһынан айаннаан дьоллонон аҕай кэлбитэ. Оҕоҕо впечатление бөҕө буллаҕа дии. Наһаа өйдүү аны сылдьарыгар, наһаа сөбүлүүр, итин күрэхтэргэ кыттарыгар күүс-көмө. Бу биһи бүттэ быһалаах. Бүттэһэ бу. Ити курдук биһиги биир чаас иһигэр үс бүлүүдэни оҥоро оҕустубут. Ол быыһыгар биһиги өссө кыһыҥҥы хаһаас эмиэ оҥордубут. Ол курдук икра кабачоктан уонна борщ. Ону кытары наһаа үчүгэй бу бэт түргэнник оҥоһуллар розочка. Сеп, онон биһи мантыкпытын кыһын эрэ буолбакка, салат курдук эмиэ сиэхпитин. Бэйэтин салат курдук эмиэ сиэхпитин сөп. Кыһын кыһын хаһаанарбытыгар бу барытын стерильнэй банкалар кугабыт. Стерилизация диэн эмиэ бары араастаан оҥороллор. Ким парга, ким духовкаҕа, ким микроволновкаҕа оннук оҥороллор сөп. Бу буланы барыта бэлэм буолла, ону буллаҕына мин холобур элбэх заготовканы оҥоробун. Маннык же эмиэ маннык өҥнөөх свекольная икра диэн оҥоробун. Ону кытта били буккуйан кэбиһиэхпин сөп. Ол иһин буллаҕына бу билигин наһаа үчүгэй маннык туох барыта Наклейкалар атланаллар, ону буллаҕына бу лечо диэн бу помидордаах, бу болгарский перецтээх, луктаах, морковтаах дии. Бу маны буллаҕына бу кабачок, кабачок икрабытыгар аны клейдэн кэбиһэбит. Умнан кэбиспэт туһугар. Уонна наһаа кыраһыабай такие манык ыалга кэһии гынан илдьэ барыахха сөп Онтон бу закуска диэн буллаҕына хаппыысталаах Хаппыыста ойуулаах, уонна бу эмиэ бу маны свеклетер хуох. Ол иһин буллаҕына маны эмиэ ыламмыт манна килийдэн кэбиһэбит. Бу наһаа үчүгэй буолар. Наһаа үчүгэй. Ол бэйэтэ маҕаһыын кэлин курдук буолан хаалла дии. Бэт бэлэм курдук. Чэ, уоннаттан Вера Владимировна, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Наһаа үчүгэй бу бэт түргэнник оҥоһуллар, кыһыннары, хайыннары тиэнэр наһаа үчүгэй астары астаабыккар. Дьэ, уонна биллэн турар биһиги маны билигин амсайабыт. Урунуохха дии. Ложканан ыламмыт, хойбутун кэннэ бэйэтин наһаа үчүгэй салат буолар. Мин өссө биири этиэхпин баҕарабын. Бу кабачковай экраны мин оҥордохпуна наар эдэр студенческий хаспын ханыыбын сөп. Тоҕо диэтэргин биһи хаҕана миндик атланар ол хаҕанаҕа хеттуон оҕон хыллардаах студеннар элбэхтэ аһаабыт аспыт буолуохтаах. Кабачковай икра диэн аха. Уонна буллаҕына урут наһаа яркай буолар этэ бу буллаҕына биһи помидорбут сырдык этэ дии. Кыһыл помидор ба мандыкан оранжевый баҕайы яркай баа булааччы. Өҥөсө уларыйар. Наша дьэ. Наша табыллыбыт дьэ. Бу уонна аҕыйах баҕайы оҕуруот аһыттан дьэ элбэх баҕайы таҕыста биһиэхэ. Бу холобура алта үстээх буолах дьэ алта үстээх итинник өссө икки тахсан сөп. Ол аата үс итинник банка буолуон сөп. Олус үчүгэй, олус минньигэс, хайаан даҕаны маны боруобалааҥ эдэр хаһаайкаларга бэртээхэй бэрт түргэнник уонна боростуойдук оҥоһуллар кыһыҥҥы хаһаас буолар эбит. Ону бу үлэлии сүүрэ-көтө сылдьар дьоҥҥо дьэ олох Түргэн. Розочка наһаа түргэн. Вера Владимировна бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна биллэн турар бу биэриибит түмүгэр дьоммутугар, сэргэбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕаран этэй? Ото мин билигин туох диэн үксүн бу биһи эдэр дьоҥҥо түргэнник астынар оҥордубут. Мин эдэр дьоҥҥо баҕарыам этэ сүрүннээн хөбүлүүр идэҕитин талан, үлэлээн, өр кэмнэргэ биир, биир идэнэн үлэлиир диэн наһаа үчүгэй. Мин оннугу баҕарыам этэ. Доруобай буолун, дьоллоох буолун уонна минньигэстик аһаан.